Kencang. Asik. Oh. Capek-capek ya. Tigo. Kanan. Berdebar, hatiku berdebar, terbayang kalau kau sama aku, terbuai aku dalam cintamu. Makan siang bersama pucuk jurai. Oke, selamat menikmati anak-anak. Selamat makan. Selamat makan. Oi. Ayam apa nak? Ayam apa dak, oi? Cukuplah. Ma Dea cako? Si Dea cako. Ma Dea kan? Dea. Makan. Lah, cukuplah. Cubolah. Ah, ikan. Ikan. Ah, itu nasi. Ni ada kapitan. Ikan. Mana ayam? Oh, Kak, sembarang aja, Kak. Mau tahu, Kak? Ya, Kak, ayam dah kau dah. Ikan aja ambiak, bro. Ikan sajo ambiak. Tukar lagi ka ayam. Ayam. Wah, terus. Ah, makan, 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 makan. Gabung sudah sih. Gabung, gabung, gabung juga, ayah gabung juga. Kenapa semua jana? Ayah gabung juga. Ayo. Langsung, masuk sekali juga. Lah, Bibi. Sudah. Woi. Capek lah ya, nyo jana tu nah. Ayah. Tu ada kepitria lah. Tu tangan, tu tampek basuah tangan. Nah, nah, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ada biang, foto na dogo sih dalam no. Kamu makan apa ya? Mado elak, Yun. Ayam apa? Mado elak, kakak. Ah, Tuhan.